Ya Wayir ya Xizir, ameme Duzgin Baba. Ameme cemevê Duzgin Baba ka. Mordem ma amey, Kenan, Silêman bira amey, mordem ma rê Avusturya, Îsvîçre amey. Qurban ardî îtka, bimbarek ma kî ameme, ame Duzgin Baba, qurban ardî, ma kî ameme. Ma milet de qesey kerd, la to zê cên de qesey kerd, çêneko de qesey kerd. Îtîqata ma rama, îtka zîyarê ma yê, dîyarê ma yê. Erzingan ra amey, Elezîz ra amey, Dêşt ra amey, canê dûr ra her roz yenê, tevera yenê. Sonê bimbarek, tam bimbarek na cola ma işte, na hetê sonê cawo ke nê vîyalê asê, asê, uska ra sonê, hetê pêlê çerxinê yenê. Duzgin Baba. Vanê lacê Kuresî yo. Dowa Kuresî na dota, dowa Kuresî na dota. Îtka şî sir bîyo. Îtka sir bîyo. Waye, waye, estê Haskare, Jele, Bugere, waye Duzgin Baba, hên vanê tabî. Duzgin Baba vanê îtka şî sir bîyo. Milet yeno, teverik beno, dua keno, vano haştîye bêro, rindên bêro, tadê domanê ma bigirîyo. Qeza bela dûr bero domanê ma ra. Uca kî na yenê tika zaf sonê, na yaş ra kokimî, genc, domanî pêro yenê. Sonê tika zîyarê ma yê, ocaxê ma, serçeşmê ma yê. Duzgin Baba, Tuzik Baba, ya Tuzik Baba, ya Duzgin Baba, ya Kures Baba, ya Munzur Baba vajîme. Ma va îtka manime, cênî de qesey kerime. Tabî ma va cênî, raya cênî de, raya doğuş yaratış maye de başlamış bena. Cênî kî poste ronsê, cênî kî çilke bavayî, pîrî, rayverî, bavayîn kenê, cênî kî aneyîk ronsê, ayîk vame ma. Ben de bi. Sima amey bimbarek? Ya, amayım Düzgün Baba. Lokma niyaz olsa yardî. Ya, ma amayım Düzgün Baba. Lazê mi yurt dışı der o. Ya. Qirbanê gurti, vat anê so jî qirbanê bike Düzgün Baba de. He, ma kî xo ra amayım, loqmê xo kerd vala, qirbana xo kerd vala. Tekrar xo rê sum duya xo. Ya. He. Sima rind kerdo. Zagonê ma nîyo, adetê ma nîyo ke şî zîyaro. Ya, ez gonya xo Düzgün Baba rê kî ya. Şî kamî zîyare loqme benê, ya, loqme beyim, qirbanê beyim. Ya. Çilû nanê pa, çilû. Ya, çila fîm ci. Ricanê minete kenê sima? Ya, rica minete keyme, vêndeyim Düzgün Baba. Ya. Ya, Düzgün Baba îna de yardımcı bo, kam ki darda o ci rê yardımcı bo. Oxir mi rê yardımcı bo. Teberik benê, teberik cenê? He, teberik de götürüyorum. He. Ya. Ya. Peki sima geçim çut kenê, se kenê? Geçim ma dest dedim, desta qirga. Ya. Sera yapmışım, bostan yapıyorum, satıyorum. Geçimim o. Yani. Ama dorme deşte piro bîyê tal, tay ame deşte. Ya, zaf. Qerebelix a. He, destê terî kerda, dû qarşî terî kerde, tal kerde destê. Ya, xo rê zad geçim kenê. Yani geçimik nîkenê, xo rê işte. Milet pir perîşan bîyo. Zana, duy terî yasax kerdî. Ya, milet dardadır yani. Dardadır şu an. Jüya xêr vazo. Ya, hala hala. Na Düzgün Baba salê. Ya, jüya de xêr vazo. Xêr ama. Xêr mîyan de. Ame bimbarek sima. Heya, ameyme Düzgün Baba, efkarê ma zaf o, düşünceyê ma zaf o, xo rê ginîme ver ro, acaba mineta ma qebul bena nêbena? Ya. En merenda ma tu se kir, çitur ama, kelo kot birna, çiya kot? Mi kelê xo ravêr ama îta de birna. Ya. Îta de birna kelê xo, narî şe cêr. Cêr, ya. Ya, yani derd zaf î, efkar zaf î ez xo de do. Di tenê mi yurt dışı der ê, pes û per delxê mi ser o. Di tenê mi lê mi der ê, hona nizewcî bekerî, pes û per zaqilê mi ser o. Ya, yani zaf, zaf düşünce îna zerrê mi werdo. Ser bi to. Ya, bon, sima dewe de bîya pîl. He. Dewe de verende sod ke wişte ra hatan san çi kar kenê? Kar gure zaf. Ma sa kar gure. Ravêr çik bî, ravêr xo rê ça ke hebet öslüğü eşt bî, ama zamanê heq bî. Hêgay ma ramitêne, gana ramitêne, vasturiya çintêne, sap kontêne peştya. Cun vaydêne desta. Ya, nika hênî yo, nika ma. Doman bî, axur gor rutene, do bî. Axur, do meska sanêne ra, axur rutene dest qeda to, kolî peşte ontêne. Yani ravêr zorluxê xo zafî bî. Doman bî. Ya, doman bî ma. Pakkerdena dîno. Ya. Werdena dîno. Zor bî, werdene zor bî. İşte hata sana üstlüğü zafî, non bu do bî. Nika hênî yo, nika medenet o, hama huzur çin o. Huzur çin o ya. He, huzur çin o, ya. Esqareto. Verende elektrik çin bî, toğa çin bî, aw zerre çin bî. He, onca huzurlu bî, onca rind bî. Rind yeno ke. He, onca ki rind bî yani. Cîranê sima verîne rind bî ya ki nika yanî? Ravêr. Mordemenî. Ravêr rind bî. Ravêr jü 38 kotî bî, kotî zun zun qir kerdo. Zun qir kerd, zun werd, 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 werd. Hata ki 38 vest ra esqareto qir kerd pêro. Ma xêr dî. Xêr bi selamet. Ti kotî ra ama? Kamî zor a? Ma Geyiksuyu ra ama. Deşt ra amê, deşt ra amê. Deşt ra amê. Amê bimbarek. Amê bimbarek. Sima ke amê bimbarek. Mordeman ora va ke seme meclîs bimbarek. Vat, tayînî rê vat, tayînî nêvat. Ya. Tay zanî, tay nêzanî. Se kerd, sima loqme kî pot, se kerd, ma rê qesey bike tenê. Ma loqme ard, ard kerd vila. Ya. Duyayî kerd domananê xo rê. Loqme xo kerd vila. Qurbanî kerdî îşte. Son çi? Peki, dormê dewa sima de kamî zîyarî bî? Uza kî zîyar zaf î? Dormê dewa ma de zîyar zaf kerdî. Xizirî esto, Ana Fatma esta, Sultan Seyîd esto. Yanî çi estî yanî. Ya. Zîyar zaf. Von, verende mo û pîyê ma, mo, maê ma, pîrikê ma zaf gurîyêne, zaf ezilmiş bîyêne. Hên bî, nêbî, cenî zaf ezilmiş bîyêne. Hên bî, zaf ezilmiş bîyêne. Qesey bike, çi de ezilmiş bîyêne ama? Gurîyêne, baştirî çintêne, şîyêne velg, şîyêne mal duwarî. Gurîyêne îşte, gurî, de ezilmiş bîyêne. Ezilmiş bîyêne. Tabi rowiştên ra hatan sandir kar nêqedî. Do santên ra lêle vestên ra saet 4ine de, 5ine de. Do santên ra şîyêne malî, vasturî çintêne. Doman bî, mal bî, axur kerdêne. Bak domanî îşt bî, axur rê îşt bî, îşte gurî zaf bî, gurî duya. Zaf gurîyêne. Ezilmiş bîyêne. Ma kî şîyêne yaban, ma kî şîyêne pizeka, şîyêne duwarî, şîyêne malî. He, gurîyêne. Hên bî. Xêr ama, sima ame bimbarek Kemerê Duzginî, deşt ra îna mi kismek. Evet. Çi niyet ra ame Duzgin qewul kero. Tuzuk Bağa qewul kero, ay kî vasî. Ma rê qesey bike. Valla ama ziyaret keyme. Ama Duzgin Baba niyet ama. Ondan sonra memleket ma zaf rindek o. İnşallah huzur içinde yaşamış beyme. Ondan sonra ez ama lê moa xo. Moa xo ziyaret kerd, birayê xo ziyaret kerd. İşte memleket ma rindek o. Ti verende weşîya to îtka ramitêne, yok ki weşîya domanê, gencêna to îtka bîye? Zaf tatî bîye. Ya. Ora mi şî kotî sima? Şîya Yalova. Ya. Ez zewjîya şîya Yalova. Ya. Yalova ra ama Bursa. Di tenî layikê mi estê. Di veyvê mi estê. Îtka rind o, îtka rind o. Ta rindek o. Memleket ma zaf rindek o. Înzay rindek î ama halê tay bambaşka o. Cîranê îtkay yê verên dewe ya kî yê Bursa, utkay? Valla ta daha rind o. Cîranê tay daha rind a. Daha sevgi, saygı esto. Memleket ma zaf rindek o. Çok özlem duymuş bena. Merhaba. Merhaba. Sizi tanıyalım. Helin Karataş, Almanya'dan geliyorum. Orada mı doğdunuz? Evet, orada doğdum, büyüdüm. Buraya tatil için geldik. Evet. Düzgün Baba'ya geldiniz. Geldim, evet. Kurban kestik. Yukarıya kadar çıktınız, döndünüz değil mi? Kısmet olmadı. Yarıya kadar çıktık. Evet. Yorulduk. Bak, tansiyonumuz çıktı. Aşağı döndük. Kurban getirdiniz. Evet. Ha, Hak kabul etsin. Kurban kanını niye alnına sürüyorlar? Allah. Gelenek herhalde. Evet. Peki teberrük aldın mı? Burada çıla yaktınız mı? Yaktık. Dua ettiniz mi? Dua ettim. Burası bizim kutsallarımız, ocaklarımız. Evet, doğru diyorsunuz. Evet. Zonê ma nêzana değil mi? Kendi ana dilini bilmiyorsun. Yok, maalesef bilmiyorum. Evet. Ya Muzur Baba. Ya, var mı? Ya Muzur Baba. Ya Düzgün Baba. To nî mîyazanê ma, loqmanê ma qebul kerê. Kam ke amo na çêverê to, to îna tenge de meverdê. Muhakkak înanê ke kederê xo, çîyê xo estê, yenê ninganê to ver. Tu ci rê yardim kerê, vayîm bira. Ya, kemerê bimbarek ê, Düzgün Baba ya. Tabii. No milet çünkü jarê ma, diyarê ma, berz û alçaxê ma, Dêrsim zaf önemli. Ya. Ama keşka no her kesîk, no miletê ma, nî domanê ma, îşte ma kî arê ra yîm, seke veyva min a, îşte Almanya ra ma îca de bîya, îca de bîya. Seke çiqa rind amê, niyet kerd, qirbana xo kerde. Na neke her kesîk. Meşte a ke zewecîye, domana daye bî, tornê daye bî, nîkanê. Ay, welat ra ne, ay kî domanê ma kî îşte îna rê dîyayê kîm, Heq ewladê xêrlî îna dero, no kulturê ma ca meverdêrê. Çünkü kulturê ma dünya de geçmiş beno. Çünkü iyi niyet, sosyal, topluma bakış açısı. Çünkü zaf, rızalık, yani zaf, zaf rind o. Ma vayîm ke na kot bîyayîna yî verêna, rêcîn Düzgün Baba to qadarê nesîlo do rind, na dünya hakimiyet ê nî milît bo. Allah Allah. Çünkü rızalık ne ki? Ya. Ma rê kamcîye vana? Şîne ra merdî wî, Silêman Axay min a gavano wî. Silêman Axay weskerê dewlete sano bi xo ver wî. Berdo kerdo binê qula kerdê Xizirî. Wax lê min ê rocê wî. Silêman Axa vano pêro de ma pêro dîme wî. Zara bêbextîye mekerê, waxto îmdadê ma reso eskerê koyê Dêrsimî wî. Wax lê min ê rocê wî. Teşte gero merdîyo gowe. Silêman Axay mi herdo go hîto go wî. Teşte gero merdîyo go wî. Silêman Axay mi herdo go hîto go wî. Silêman Axa vano qersune gina kabokê ninga mi sikito go wî. Tecela cepanê mi qedîyo, mavzerê mi çunito go wî. Wax lê min ê rocê wî. Silêman Axa vano qersune gina kabokê ninga mi sikito go wî. Tecela cepanê mi qedîyo, mavzerê mi çunito go wî. Wax lê min ê rocê wî. Wes war be. To kî wes war be. Ma kilam hona nêwesneme. Kes nêvano. Mi nêwesne. Çira nêvano? Ama vanê tabî, na, tabî na yê ma wa. Na Yılmaz Çelik nîya televîzyonal mevzanê de tenê îşte vete. Ama verdi ra sadece yerel olarak nîya miletî nîya vatenî. Ama yanî rinde hiç olmazsa tenê vato zerrê to hiç ama î bîn vanê ke aşîrî zuvîn ser, esto zuvîn ser nêkerdo. Ama işte gerçekten, Tane tane kem yazmış kenê. Na değişik değişik vanê. Ama jü general ama a deste de se kerdena. Kifirkî dero vat qersunu ravêr sima est eskerî. Sima ra vatene ke milet ra vat, milet ra vat. Sima zanê. Sima zanê. Yo, yo, aşîrî rê va. Surak mesela, qarar cênê, Seyîd Rizayî qarar cênê ki vanê ki wertê xo ra esker wedarî. Silêman Axa tey mano, teyna mano. Îşte na esker ki cêno sano koyê Sipî Tasdagî, zana, îşte are ra îca de arê de gino ci. Jü qersuna xo mana, ayk na pey de ayk nîvîneno. Uza şîyo Heqî o. Îza şîyo Heqî o. Nîya îndî kono qawusê aminî nîya arê de. Îza de enê onca milîş. Onca miletê ma, milîş yenê xenepkes kenê vanê to kisenê. Îşte a mektuba ke ez vana to ke wendene de ayrık be xo vano. Ez kamî rê vana se. Aye de aynı nîya yazmış keno ki. Peki. Wes war be, sağ olasın. Ma xêr dî. Xêr selamet. Namê to xêr çik o? Selvi ya, Selvi. Kuresiz a, Arayîz a çik o? Nê, nê, Kuresun. Her roz yena îtka? Ya, her roz yena ta xo rê xizmete kena. Xizmete kena. Xizmete ken ya. Çi pozena? Loqme pozena? Loqme milet, kostê milet, zirî pozen. Yona bulgur nêpozenê? Çi pozenê? Bulgur pozenê, salatak virazenê, pîyê xo rê vaz gost pozenê, maso kenê rast, pêro halk yeno weno, dağıtmış kenê. Nika ke pêser benê, kam ke îtka esto loqme danê. Kam ke esto loqme esto danê ca. Endî kemî zêde, ferqo çin o. Eke senî ke kenê werte non danê ci. Ma loqme o? Ya loqme, bir parça aldı yeter. Peki amnan zaf milet yeno? Amnan zof yenê. Na roj yenê. Ora avê nîyamê abi. Na roj zof yenê. Tevera milet yeno mesela Tokat ra, İzmir ra. Tokat ra kî yenê, İzmir ra kî yenê, Elazığ ra kî yenê, Almanya kî yenê, Bingöl ra kî yenê. Erzingan ra zaf yenê. Erzingan ra çok geliyor. Erzingan ra zaf yenê. Ha, Erzingan ra zof yenê ya. Evet, doğru. Hı hı, kadar. Ka bimbarek. Evet, tab, çê mekanê Duzgin sono zor meka sono. Zîyaret kenê, her ca ra fetelînê, çîçek kenê top tey anê, teverikû cênê. Wa teverik anê, topraxê cênê, her şeyi de alıyor yanî. Ya. Yenê ta riza kenê, ci ra vanê Duzgi, azê ma ma rê xêr ke. Ya. Duzgi, cenconê ma rê bê comerdîye. Yaşlonê ma bar meke azmêne, verê desto meke. Ya. Ölümo xêr ci de. Ya. Koyê Duzgin herkese yardımcı olsun. Allah Allah. Sima ke ênê ta xizmete kenê, Heq sima rê kî yardımcı bo. Heq sima ra neq dûr bero. Ya. Qe ke nê ney bivindarno. Na tern cenconê ma qorumîş kero abicî. Allah Allah Allah. Xêr ama. Xêr qebul olsun. Amê bimbarek sima. Evet, amê bimbarek sere. Sima kot ra amê? Ma Erzingan a, ya ma kî ser Tuncelî me yanî. Ma Erzingan de nîşeme. Erzingan de nîşeme ro. Bira mi, qurbanê bira min o. Ya. Ail Baba o namê xo. Laz Devriş de dîyo. Evet. Süleyman'dan. Evet. Herkes nas keno. Altın Başak'la ne ilgili yok ya? He. Altın Başak'a bağlıyor. Evet. Bağlı Altın Başak'a. Ya. Ha. Sima uska ra arebe guret, qurbana guret, amey bimbarek. Tabii, tabii. Ju çapê mi estê. Çantê namey sima? Ma di aile hîra, di aile qurbanê xo esto, ma tey meyman ameyme. Ya. Ha. Çê sima ra çê kamî vanê? Çê Dewrêsê Rayber vanê, Rayberê Çola xo vanê ci ra. Kuresanê, Dewrêsê Malanê? Kuresanê. Kuresanê nîyo ke? Kuresanê. Kuresanê nîyo ke? Aha. Ma Uşenan me. Uşenanê. Na dewa Kuresu, Uşenu ve Alu qaytî ci keme. Evet, dewa Kuresu. Peki, pî kalikê to bavayên pîlên kerda, talî wastê? Tabii, tabii, tabii. Tabii. Çitur bî cemê verên, îtîqato verên? Zaf rind bî, cemê verên zaf rind bî, bîyêne top. Venga Haq dêne, milet bervêne, jû vatur kerdêne, Allah'a yalvarıyordu. Ya. Îtîqat, îman zaf bî. Yani şimdi her şey kayboldu gitti. Verende ke jû ke dêne pêro, di-hîrê tenî ke dêne pêro, bava ya anayê ke raşt amey, destê ho de ke saqal esto, çûye esta, huye esto, eştêne ortê dîno vatêne sima çûyê Heq o, qarşî mevêne, vindetêne ya. Çok saygı vardı, çok itikat vardı. Vindetêne, pêro nêdêne, vindetêne vanê ya. Tabii, tabii. Ora rave gerê gajî çinê bî, pîl kutêne werte, büyükler şey giriyor, ardêne were. Ardêne were, kutêne werte. Mesela di aile ke dêne pêro, pîr rayber kutêne werte, ayırmış kerdêne, birleştirmiş kerdêne. Kötülüğe lanet olsun vatêne. Ya, yê ma îtîqatê ma Kirmancîye de, da ma pîrike cênî, yanî cênî, dîra zerrê şeyî cênî ane. Evet. Aya ke zano virna, adetê ho, torê ho virna, toprağı ra vejîyê şîye, ma beme feqîr. Domanê daye kî zano ho vîra kenê, adet torê ho vîra kenê. Tabii, tabii. Ne vana, doğru ya. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Ê ma hona zaf jetse ma hona xo vîra nêkerdo. Çok şükür. Yola yola düşkünler. Ya. Allah'a şükür. Ha, Düzgün Baba'yla şükür o. Ya. Evet, çok düşkünler yani. Ailemiz düşkün, eşim çok düşkün. Ma sima baba, yola yola çok düşkün. Çok düşkün. Ocakzade cekne, ne? Tayine ho vîra kerdo. Başımız eğiliyor yani. Doğru. Boynumuz kıldan ince. Teverik gures ma îtka? Ceme, her zaman ceme, tabii. Ya. Tabii, bira min o. Ya. Ali Gerçek. Öyle mi? Bira min o ya. Laz Devriş de diyor. Ya, Laz Baba Devriş de diyor. Evet. Peki, çi niyet ra ame Xizir Düzgün Baba qebul kero. Allah, Allah, Allah. Dua Kuresik na dota, ha. Evet, dota. Evet. Ocağa dînik na dota. Ocağı, pî kalkan ma o yani. Ya, na cêra xêlê dota. Evet, evet, evet. Ay kara ocağa dînik kara. Evet, evet, evet. Biz de arzu ediyoruz bir gidelim ama nasip olursa tabii. Xêr ama. Xêr mendê. Bimbarek derme. Evet, bimbarek derme, jar diyarê ma yê. Ya. Evet. Milet ho rê yeno jar diyaro. Kim kam dua ho rê keno, miyaz qurbanê ho kenê, cencunê ho rê duayî kenê. Yanî Heq jar diyaro ma rê jêde mevêno. Heq jûya xêrê vazoro, tern cencunê ma rê. Cano wes ci dorine. Hên, zewdî savaş. Kotî ra? Ez Ramadan awne. Ramadan, Ramadan da Qemer Genç ya, evet. Heq rahmet eylesin. Şen apê mi de zewicîyao. Ya. Heya. Ya, Derîye, Ramazan, Deşte, Gerîse. Deste tarafa xalunê min a, ya. Akgüzelî filan. Ya. Aha. Vono uzga ziyar estê, vono ziyar zönek zafê, netka. Esto, Muzur Baba esto. Ondan sonra Silvis Baba esto. Kal Fırat esto. Kal Fırat esto, evet. Yani her tarafı ma jar diyarı ya, her tarafı ma jar diyarı bira. Dewa Kuresu esta, ocağı na dot. Ya, ya, esto, evet, evet, güzel esto, heya. Hên işte. Cîranên çitur a, cîranên, zê verênî? Cîran, cîranêna virênî çin a. Ora avê junon milet pîya barê kerdêne, junona cew milet pîya barê kerdêne. Ama nika her çik bol o esto, miletê ma, miletê virênî yo. Sevê ma ra, ma virnayme nam ke. Tabii ki, tabii ki, muhakkak. Yani jûyo ke mo pîyê ho ra, kalkunê ho ra, virênunê ho ra. Eger ke dîyo, anono pîya barê kenî, kenî barê, ama yê ke nêdî barê nêkenî. Çin a, însanlixên çin a. Milet değiş bîyo, însanên değiş bîya bira. Tayê şîyê şehîr de değiş kerde arde. Î şehîrî kenê, yê dewe kenê. Zof nadir. Ya. Zof nadir o, zof değiş bîyê. Ez van, wara vê jûnona cew milet pîya jûmîna barê kerdin, tar gude boston arde nenir ser, o tar pîya jûmîna barê kerdin o gude tar. Ama nika çîyêne çin. Merhaba. Merhaba. İsmin? Dicle. Dicle, Düzgün Baba'ya geldin. Evet. Nasıl buldun burayı? Ne yaptın buraya gelirken? İlk önce ne yaptın? Gittin, niyaz oldun mu? Onu anlat. Evet, ilk önce gidip dua ettim, mumumu yaktım, çıralımı verdim. Kurbanımızı kestik. Evet. Bol bol suyundan içtik. Dualarımızı yani inşallah kabul eder. Evet. Düzgün Baba. Evet. Böyle. Sık sık geliyor musunuz? Ziyaretlere gidiyor musunuz böyle? Evet, ikinci gelişim. Yani başka yerlere de giderim. Mazgirt'te olsun, Erzincan'da olsun. Gittiğimiz yerlerde mutlaka dua ederim. Çıralımı veririm, kurbanımızı keseriz. Öyle. Zana ma zana? Ne? Çira nêzana? Niye biliyorum bilmiyorsun? Ya çok yanlarında durmadım. Daha doğrusu nenemgil çok benimle Türkçe konuştular. Anlayamadığım için Türkçe sürekli konuştum. Verende çitur amene sima? Ma verende kamone amene vile nazma tutajîye. Ya. Uza ma amene war, qurbanê xo, niyazê xo, saye guwertene amene şîne zor. Eskete bimbarek mekan a sewe vinetene, ma qurban kerdene, rew ke tîj bî qurban kerdene, rew ke tîj çinê bî ma sodir kerdene, cem girêdene a pesewe. Serra jû jû kewraya de ma o Arêyiz zaf nêwes bî, Almanya de bî. Almanya hewalê Tirkîya kerd. Ma hona kol de bîme, ez torna Seydalî Kilmek, çê Kilmek ya o. Çê ma çê Dewresê Muruzîn vanê. Eyvallah. Ma uza ra înme. Kalikê ma kî ardo, kalikê ma kî ardo, Dere Laç de kişto. Eke surgin de ardo. Dere Laç de. Namê xo çik bîyo? Namê xo Seydalî bîyo. Nika namê kalikê mi no biraya mi ra, çê pîyê mi kî ölümüz dirimiz pêre derin. Tirkî kî vanê Akbazar. Eyvallah. Ma uza ra îme, çê Dewresê Muruzîn ra îme. Ya ma kî ewkê ma esto, Heq bî kiramete da ma. Yanî biraya mi Berlin de post ser o nîşeno ro, dede Berlin o. Namê çik o? Namê xo Alî Çiçek. Ya. Yanî Seydalî nifse de vanê, ya. Ha, vanê Alî Çiçek, soy ismî ma Çiçek o. Ya apanê mi kî Yildiz o. Yildiz o. Heya, nika milkê çar birawo pêre der o. Pêre der o. Biraya xo ro vajî. Ez kî îşte uza ra ma kî ez kî berdane hetê Erzinganî. Çê Bawayê Kolu vanê. Heya. Îşte uza biraya xo ro vajî. Çê ma, aha. Çêna Bawayê Kolu verende na cêrê deşte niştene ro. Heya. Deşte vanê, Balpaya. Kolu vatene. Kolu vatene. Nika mazreyî, heya, namê dew Kolu no pe, îşte Kolu no pera. Nika na çê kewraya mi, çê Sinanî, çê Mamudê Sare vanê, î kî îta ra şîyê. Heya. Ebedî çand baw kale tele odî bî ev yê ma ra. Biraya xo ro vajî henî. Heqî kî weşîyê sima do, Cenabê Heq dua ve cencû nêkero. Wertalık zaten sanîno. Ma xêr dî. Xêr ama. Tu cor da ma şiya bimbarek înam ki şiya tam ma ra nîyo ki. Tam şiyo hurind. Çand saat şiya ma? Çond saat de? 3 saat de şiyo ama. Şiya ma yok. He? Qefelîya. Zor araq to, qefelîyo. Araq to. Araq to, lingê mi titremiş ben. He. Peki ne çikî? Nî çiçegê, nî kevlikî. Na ser Düzgün Babay ra ard ben şey. Bena şey ne? Teverko, ha. Teverko. Ya. Kamî zor ra, kot ra te? Ez Kuresiz o. Mazgird rayım. Mazgird rayım, yok. Ti Kuresiz a, nika to ra çî pers kerî. Bavayî post de cem de nisenê ro, cenî ronişte nêdanê. Az van ki cenî kî ronişte. Tabii. Ne vana çi? Tabii. Bay efendî kî vano, başkerî kî vano. Ha, kesinlikle ey kî ronişte. Ha, ha. Ha, ey kî ronişte. Yani cenî tenê ikinci, üçüncü plan yani. Çok yanlış. Qesey bike tenê, qesey. Yanlış işte yani. Önceliği kadınlara vermeliler bence. Yanlış yani. Hep dedelerimiz falan öyle yapmış ama yanlış yapmışlar. Katılmıyorum. Ya, birayê tu Kuresiz, ti Kuresiz a. He. Post nisenê ro, ti aney kî rose gerek. Tabii rose. Nika birayê mi endî ewk nîkeno yani. Öyle gerici değil yani. Nika endî yavaş yavaş cinî kî nisenê ro. Nisenê ro, nîyo ke? Ronsê. Ronsê. Verende pî kalkanê ma venga Heq to çewu de cenî camord pîya sama şîyê. Heya, heya. Anê bîyê, anê cem, ta, mesela dewa ma de ana Ezma bîya, a Bamasuruz bîya. Ana Ezma tambur cinto, venga Heq to cem ramito, Bamasuruz bîya. Çi rind îşte. Ya. Zof rind. Înşallah nar tepe kêm beno. Tayê cemû, eke nîstro cenî camêrd ayrı vanê ronsê, nîya çîyo nîya ma çin o, ayıp o yanî, ayıp o ya. Ha, kesinlikle. Evet. Yanî cenî ezilmiş benê, ayrım asto. Aye von, sima gerek var. Ayrım çitur çin o? Ayrım hene esto ke. Îşte sima hermetî yê, sima toa nîzonenê, sima qarşê toayî mevê, virende ra yanî. Hanî tayîne. Ya. Qafika tayîne hen ya. Ça? Aslında yanî cinî daha rind, her çi zonê daha, karê pey de pêro î kar kenê, ama ver ra ma camêrd me. O sima camêrdî, sima camêrdî, moa sima kî hermeta. Sima jû moa ra bî? Sima jû moa ra bî. Doğru mu? Yanî ça ayrım kenê? Ça ayrım kenê? Ma pêro kî Heq yaratmis kerdê. Doğru vana, maya direga çêyî ya, zerrê çêyî ya. Tabii, tabii. Maya ke değiş kerde, asimle kerde, kinc virnay, zan virna, adet tore virnay, domana dayek virnê. Tabii ki virnenê, tabii ki virnenê. Çîyo hene ez qe qewul nîken çîyo hene. Qe qewul nîken. Yanî pîyê mi ken nîkerdêne. Pîyê mi moa mi ra, yanî moa mi ra zof has kerdêne. Qe persê moa mi kerdêne, vatêne a kisa vana dorxî vana. Ha. Ama tayê hên nîyê. Ha, yanî Kuresunê ma zon ke tenî ayrım nîkenê yanî. Kuresunê ma. Tayê kenê, tayê kenê, nêverdan ro. Tayê kenê. Ane nêverdan ro. Sima qesey mekerê. Ya. Ha. Yanî ayrım. Ro mensenê, ya. Ha, ayrım zof ez gerçekten o ewk de zof dertune yanî. Ayrım zof o yanî. Ma camêrd me. Zor ra ke çi vora gerek hard qewul bikerê. Nika Düzgün Baba, eyvallah. Düzgün Baba karo. Ama Wayê Düzgün Baba estê, Haskara Nazliye, Jêle, Bugere. Tabii. Ek wayê Düzgün Babayî, ek ziyarî. Tabii, tabii. Mesela Bugere, Jêle, Dürya, ray olağı çetinê, millet cok înan eşkîne her roj şêro. Şêne uzka qurbanî kenê, uzka duê kenê, loqmî kenê vila, Jêle, Bugere, Haskare. Eki wayê Düzgün Babayî ayrım asto çin o, çin o. Ayrım çin o. Ana Fatma Sipî vanê. Tabii, tabii, tabii. Ma Hênok bîme eke rovatêne ya rovarê Ana Fatma Sipî. Yanî ma hên bîme pîl nîzon. Ma hên bîme pîl. Yanî cemevî de, dernegû de, Alevî Federasyonu de cenî tenê kêmî yanî. Nîya nêbeno yanî. Ama nika rind o, nika rind o axirî cemevî pêro îşte her kes sono. Hanî pêro way biray sonê. Yanî nika rind o tabî. Yönetimde cenî bibe ya, aye vanê. Tabî ki bibe. Tabî ki bibe. Hora ke, yanî cinî ke bibe daha rind o. Ma ra gore. Ado torê na îtkayî çitur rind o. Her kes ayrı ayrı loqmanı pozer. Ma vamî nîya, yanî ne? Nizon yanî. Her kes ayrı loqmanı pozeno. Keşke biyarê têlewe na cemevî her roz germî, bulgur, çîyê bi, ka dergahê ma o yanî. Tabî, tabî. Mine zaf yeno, qurban zaf anê. Tabî, tabî, pêro tî werte de. Ama tayê se kenê, anê eve hu pozenê, eve hu wenê. Yanî tayê, hanî mi hên hesno. Hanî guna keş mecerîne. Mi tayê hên hesno. Mesela vanê çimê Muzur Babayî de, vanê ma some nîya çimê ma tey maneno, pirtikê werte non nîkenê ma nîdanê. Eve hu vanê pozenê wenê. Ama çîyo nîyanê nîbeno. Eve hu gereke mewerê, çimê keş tey memano. Buranın doğa koşulları, kışın burası kapalıdır. Yani normalde Eylül 15'inden sonra ziyaretçi akını duruyor. Sıkıntılarımız şeyle ilgili, yani çevredeki suların yetersiz oluşu. Şimdiye kadar çevre düzenlemesinin sağlıklı bir şekilde yapılmaması. Şimdi onu yapmaya çalışıyoruz. Yol yapımı var. İşte çevre düzenlemesinde bahçe düzenlemeleri var. İşte sıkıntılarımız çok. Evet. Yazın çok talep var, karşılamama sorunu var, personel sorunu var. Yani şu anda mesela temizlik elemanı bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Maaş da veriyoruz ama kimse gelip de burada temizlik işini yapmak istemiyor. Ya bu konuda sıkıntılarımız var. Çöpler mesela önceden dereye döküyorduk. Sonra bunları toplayıp yakıyorduk, imha ediyorduk. Ama 20 gündür, 25 gündür araç geliyor. Haftada bir sefer çöpleri toplayıp getiriyor. Nazmiye Belediyesi geliyor değil mi? Hayır, hayır. Özel idare tarafından. Özel idare. Özel idare tarafından. Evet. Nazmiye Belediyesi'nin o gücü yok yani gelip burada imkanları yok. Bunun da bilincindeyiz. Sıkıntılarımız bunlar. Ben şunu açık ve net söyleyeyim. Eleştiriye açığız. Her türlü düşünceye saygı duyarız. Ama eleştirilerin her zaman yapıcı olmasından da yanayız. Buraya gelen canlardan şunu rica ediyoruz. Bir sıkıntıları varsa veya da burada bir sorun yaşıyorlarsa mutlaka bizimle bir iletişim halinde olsunlar. Yönetimi var buranın, değil mi başkanım? Evet, yani burada bir yönetim var. Kurban kesenlere ayrı, hizmet yapanlara ayrı. Yani atıyorum aşağı kurban kesimi yerinde veya da çay ocağında, masada otururken herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında mutlaka bizimle diyalog halinde olsunlar. Biz bu sorunların üstesinde gelecek kapasite de var, yetenek de var bizde. Evet. Biz burada çok şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Onun mücadelesini veriyoruz. Burada gelen canlar da, burası bizim inanç yerimiz. Burası bizim Kabe'miz, burası bizim kıblemiz. Buraya her türlü insan geliyor. Japonya'dan geliyor, Almanlar geliyor, Fransızlar geliyor, İngilizler geliyor. Kim olursa olsun gel diyor. Suni kardeşlerimiz geliyor. Evet. Bizim kapılarımız herkese açıktır ve 72 millete aynı nazardan bakan bir düşünceye sahibiz. Biz insanların düşüncelerine, fikirlerine saygı gösteriyoruz. İnançlarına saygı gösteriyoruz. Evet. O insanların da mesela inanç yerlerine gelirken buranın bir inanç yeri olduğunu unutmamalarını istiyoruz. Çünkü bugün bazı yerlerin mesela giderek piknik alanına çevrildiğini görüyoruz ve üzülüyoruz. İsim vermek istemiyorum ama burası bir inanç yerimizdir. Eskiden insanlar yayan gelip gidiyorlardı. Şimdi mesela arabayla geldikleri halde şikayet ediyor. Yani. Verende ha bora kamene, lastikî vetre, warway amene. Vilê Gêrî sera. Milet amene lê nîsanên olî de. Dere Çolo de na Cerdo de amene şîyêne mekanê Duzgin. Eke amene şîyêne mekanê Duzgin, milet ve bervîs amene şîyêne. Na koy eve bervîs înlemiş bîyêne. E nika arebo ra yenê, naza, naza van şêr çay bicêrê, kes nêsono çay nêcêno. Yani böyle bir sıkıntılarımız var. Tabii bunları da aşacağız. Yani zamanla bunları da aşacağız. Çîyê pers kerî van cor komete de uzka verende roze Xizir de bavay amê şî uzka nika çand serr o nêsono Çele Xizir de amêne şîyêne cor, nika kes nêsono çar ponc serr o îno ke. Yani çar ponc serr nîyê de hemen hemen 18 serr, 17 serr kes nîne nêsono. Zimusto milet amêne şîyêne ama nika kes nîne nêsono. Bavay dewrês amêne şîyêne cor mendêne îno ke. Evet, evet, amêne şîyêne. Mekan de vinetêne, uza çeley ew kerdêne, cem girêdêne. Nika kes nîno nêsono yanî. Gome, Jargovt ra gome virazenê. Îşte ser uza ore mal o kenê weyîye. Mal keno weyîye, tabî serre yena ke zimusto zof setî vêreno ra. Vajîme ke velg birno, tabî o velg ore danê malê o. Vanê na serre çete ame, tenê velg senik zêdîme ke heno ke ma rê wisar kume. Duzgin Baba kî lekanu keno ve lingonê ho ra, çixir dano piro, malê ho kî verdano ra, dima sono ve cayê komê dara esto, sono ve uza, uşîre dest ra, uşîre ho qarşîyê daro de keno derg, dua keno, vore ra qapalî dar, vore vileşîna ro, dar benê ve kewe, yenê de, mal kî weno. Mal weno, keno mird, tabî sonde kî beno, çê de kî, yanî îdare olarak kî o velg danê zî, nîyadanê ke malê ho mird o, to nîweno. Çê tabî mereq kenê, Allah Allah, na Duzgin na mal beno, na wertê vore de çi dano nîno ke nî bîyê mird, to nîwenê. Roze hen, di roze hen, roza hîrêne pîyê ho Seyîd Şeyh Mahmud, yanî Kurêsi Kur de taqîb keno. Rêçe ra sono, nîyadano ke mal berdê cayê komelê daro, uşîre dest ra, uşîra ho keno derg, nîyadano ke vore vileşîna ro, bin de dar, velg vezenê, kewe kenê, yenê ra de mal kî weno. Daye de tabî mal ke çîyê dî pir keno. Linga ho keno harda, pir keno filan. Duzgin Baba kî mal de nîyadano, vano ke, heywana, heywana Haq, na wertê zimuste, sele zimuste de na velgo kewe sima dîyo, ho rê borê, ho mird kerê. Qey pir kena, linga ho kena ve harda, se bîyo to, Kurêsi Kur vejîya ra to. O zaman, wextê dîne de pêro mesela medrese de wanenê, pêro a dergah de wanenê, pêro edep erkan de manenê. Nê ke êndî zerrê çeyî ra leqama pîlê ho vazê, lakama yedi yabancı bile kes nîvano. Tabii. Tamam, çike o terbiye ra bîyê pîl. Bize ke heyatê nîyadana, cao ke bize tey nîyadana, bimarek Duzgin Baba nîyadano ke pîyê o hao cêr de ra şîyo. Pîyê o zaten eke vîneno ke nakeno, vano ke, Ya Rabî, ya Rabîl Alemîn, sikirê mi ve to bo ke ti na keramet, na mucîzat dewe na yetîmê mi. Sikirê mi ve to bo, sikir keno. Ve cêreno ra vano hona ke ez nîdîya şêr. Bize ke pirkena nîyadana, o bimarek ke nîyadano Duzgin, pîyê ho vîneno vano eyvax, eyvax. Ezo ke vano domonê qijêna mi ra nika her kes mi ra vano Duzgin. Mi cayê de xeta nîkerde, çitur ke na bizim ez gino na xeta ro ke mi laqama pîyê ho darde we, pîyê mi hesna, va ke Duzgin mesermo ya ok mekero ke ez ho rê şêrî. Yanî daye de tabî bimarek Duzgin Baba a uştira wa ke dest ra minete keno, a uşire ra verê ci mesela Koyê Çewreso vatêne naza ra, Kırklar Dağları. Yanî Koyê Çewreso vatêne, u Koyê Çewreso ra naza ra vatêne Koyê Şa. Nika cao ke mekan gureto vatêne Koyê Şa. Uza ra hîrê gamî erzeno, yeno na Koyê Şa, Koyê Şa de cao ke ho rê çimê ho birna, uza ra nîseno ro, 40 roze, 40 sewe uza çile onzeno. Çile ho ke qedîya, ondan sonra normal o ke ho rê devam keno, hayatê ho rê ke devam keno, en son nika vanê mezele tam serê koy ra. Uza nîsango. Ha, mezele nîya? Nîsango, mezele nîya. Çike Duzgin Baba en son uza bî, uza ora dima sir bî, gayip erenlerine, kot ra gayip erenler o. Ondan sonra ora dima tabî pîyê ho Kureşê Kur va ke kam ke mirodê ho esto, va ke wayîrê mucîzat keramet Duzgin Baba, ho rê şêro Koyê Şa Duzgin Babay ra biwazo. A roza, na roza tabî qom qevîlê ma, heskerdoxanê dey pêro yenê, sonê uza mirodê ho wazenê. Nika ewro mesela tayîne ra pers keme, namê to çik o? Vano Heyder o. Namê to çik o? Vano Saheyder o. Namê to çik o? Vano Alî Heyder o. Namê to çik o? Duzgin o. Namê to çik o? Vano Duzgin Alî yo. Pêro mirod kerdo, vato ewladê mi ke bî namê to nan pa. Ewlad ci ra çinê bîyo. Sikirê ma ve ê Cenab-ı Haq û Talay bo ke ewro kî ho rê na Dersim de jar diyarê ma estê, ho rê qe ke nê yeme, mineta ho dîno ra keme. Cenab-ı Haq û Talay ke dilegê ma esto, onca van bike ke hayr hîmet nazarê dîno qom qevîlê ma ser ra, linga dîno ve bereketê dîno ra xanê ma ra kêm mekero. Abi sima xêr amê. Sar sima ma ser amê, kanalê ma pêro qapa bî. Ma ewro sima de zof bîyo sa. Heq kederê sima nêdo, raa sima açiq kero. Heq kederê qomê ma medo. Tu kotî ra ama? Ma kalikê ma Dağ Kureso ra. Ya. Ma uza ra ameyme, nika tabii buralarda her birimiz bir yerde oturuyoruz. Zana ma vaze, ane pêcî qesey bikir. He, tamam. Her zu ca ma nêseme ro. Ma Dağ Kureso ra ameyme. Ya. Ma uza nika her kes kes nas nêkeno, her birisi bir yere gitmişler. Ya. Kanallarımızı kapattı, biz bir yeri seyretmiyoruz. Sima, çimê sima ve roş bi, Haq sima ve sima nêkero. Na miletê ma, na koyunê ma, na jar diyarê ma, pêro miletê ma rê yardim kerêne. Kemerê, kederê sima nêdono, bi sima kî ma rê yardim kerê, raa sima açiq kerone. Ma kalikê ma Dağ Kureso ra amo, ma nika Bolca de vindeme, mordemê Kılıçdaroğlu'yuz. Ya. Nika ma İzmir'de nîsen ro ez, ez kî na di hîrê rojî ama naza, ma Bolca de nîseme ro, abi. İşte kalikê ma uza ra ama, ma Bolca de nîseme ro, namê kalikê ma Wuşe bî. Namê dedemiz adı Mahmut Hayrani, ma rozon ho rindek cême. Ma rozê Xizir de qirvanon ho keme. Ma destê dey Mahmud rozon ho cême, qirvanon ho keme. Ma sonde îftara ho ke kerde ra reyna non ho nêweme, rey o nêweme, ma o ho rê nêkeme. Ya. Bizim saygımız, son sese kadar saygımız vardır. Biz daha o yolumuzu terk etmiyoruz. Ez Xiranzik o. Ya. Mi dewa Sorike de evlenmiş bîyo. Ya. Veyva Sey Kekilî yo. Ya. A bonê raye ser o. Ya. 31 yıllık na dewe de evlî yo. Ya. Na Düzgün Baba her zaman zoneme. Bu Düzgün Baba'nın yolunu her zaman sürdürmek zorundayız. Çünkü Ehl-i Beyt yolu, evet, evliyaların yoludur. Düzgün Baba'ya geldik, kurbanlarımız vardı. Kurbanlarımızı kestik. Dağa çıktık, yukarıya, tepeye. Ziyarete çıktınız, ailece çıktınız abi. Ailece, çol çocukla tepeye çıktık. Evet. Zirvesine çıktık. Evet. Aşağı indik. Kurbanımızı yiyoruz yavaş yavaş. Gitmeye çalışıyoruz artık. Dün de Munzur Baba'ya gittiniz. Dün de Munzur Baba Gözeler'deydik. Evet. Gözeler de güzel. Gerçekten yerler güzel yani. Qefeliya, kotî ra yena? Henî Goze ra yen. Heya. Ha. Henî Goze cor esto, o serdin a. Mi şî o ardi. Xeylê dûrî yo. Nêm saate de vejîyêrî ser. Nêm saate. Ha. Ha. Bono nê çik î? Çiçegî. Ya. Nî benê çay. Nî benê çay. Nê yê çay, nê çay nîyo ke? İkisi, ikisi. Ya. Hurdena ki aynısı. No tene rew kerdo ra, no tene herî kerdo ra. Anê? Nê çiçegî. Heya. Ha. Van nêqefeliya? Valla ez nêqefelîn. Heya. 75 ser der o. Heya. Ama rahat son yen. Sona yena, nîyo? Ha. Ya. Vono verende amene şîyêne waxtê pî û kalikê sima de. Tabî amene şîyêne, warê ma ana pey kemer der ê, ana duz de. Ya. Ma uza ware de ma şîyêne meka, milet amene cem gîredêne. Ma meka de kotêne ra, ustêne ra. Cemê verên zê nikayê nîyê? Nî, nî, nikayê, zê nikayê nîyê. Tabî o zaman. Çitur bî? Keramete vetêne? O zaman rind bî. Zona çitur rind bî? Dede virên rind bî. Kotêne adir, cem gîredêne. Yanî her çî kî zonenê. Ya. Qaytê lawo kerdêne. Qaytê lawo kerdêne, sola de nîyadêne. Yanî her çî de kî zonenê yanî, her çî ho zonenê dede virên. Jû ke dêne pêro, dewlet nêşêne, şêne lê bawo. Ha, nê. Jû ke mesela dewe de dêne pêro, pîrê ma amêne, rayver amêne. Ya. Ma berdêne, toplamis kerdêne. Ma nîyazê ho ra, çiralixê ho ra şîyêne, jû çê de bîyêne top. Ma jû ke hereday bî, ho ra qesey kerdêne, rayver vo, pîr vo. Ya. Qesey kerdêne, vatêne kam ke heredano, ma barıştırmış keme. Ha. Ma yanî ardêne hurîye. Ardêne hurîye, pîr rayverê ma ardêne hurîye. Dewlete nêşîyêne, gerre çînê bî, to çînê bî. Doğru. Ha, o zaman hen bî. Ha. Rozê Xizir de? Ma rozê Xizir de kî onca qirvanê ho kerdêne, çilê ho fiştêne, ma potêne, sorvekî potêne. Ya, roze guretêne, rozê Xizirî. Roze guretêne, ma yemegê ho silû potêne. Ma dağıtmışê dewe kerdêne, di non nîyêne ri ser, ma gostê ho sorvika goşt, gosta ma kerdêne xizik, di non ho nîyêne ri ser, çê ve çê dêne. Dur. What is your name? My name is Jean. Ülke? Ya, Fransız. Je suis français. Je viens de France. France, ya. Çok güzel. Düzgün Baba'ya çıkmış, tam tepeye gitmiş, öbür tarafta inmiş. Dil bilmiyoruz, Fransızca bilmiyoruz. Evet. Je suis désolé, je comprends pas. C'est très, très joli et c'est très agréable de se promener parce que les gens parlent beaucoup et on apprend beaucoup de choses. J'ai bu l'eau de Düzgün Baba. Xêr ama, ti şîya cor, înam ke bimbarek. Şino bimbarek ke. Qefelîya? Nêqefelîne. O radê ra nêqefelîne. Çiqa kokime kî yine isterim sonuna kadar. Ya. Seviyorum ben. Şîya nîyo ke. Şine. Teberruk guret. Teberruk guret. Esas kotî ra sima? Ma esas hetê Tuncelilerime. Warê Mîr vanê? Warê Mîr vanê, hetê Koyê Ser vanê. Ya. Aslımız o taraf. Biz, he. Sima qurban loqme ard çik o? Ha, qurban ard, loqma ard. Bu kadar. Ya, bono verende ra amene, ti ora ke azebe bîya. Amune, he. Ma o pîyê to ke ame ti tey ama? Amune, amune. Amune, o zaman, şey, yukarıda ev vardı, üstünde cam bağladı, gece kaldık. Uska cor çê bî verende? He, çê bî. Az o zaman hona bekar bîn amune. Ya. He. Uska Bavayê Dewrêşî, asma çelde kî ame, venga Heq do îtka. He, he. Ama 10 serrî vanê kes cor nêsono. He. Ama uska çek çin o nika. Çek çin o, asıl orası münasipli. Ya. He, vallahi yani gerçekten oraya ben gitmeyene kadar rahat edemiyorum. Ma îtka pore mekanê Düzgün Bavayî yo. He, ta aynı öyle, ha. Bu kadar. Niyet önemli. He, niyet önemli. He, niyet önemli. Sağ olasın. Ya. Namê to çik o? Selin. Selin, şîya bimbarek nîyo ke? Ya. Hatan mara şîya, cor şîya? Ya. Cor gittim. Şîya, qefelîya? Ya. Tene qefelîya nîyo ke? Ya, ya. Goz lawo werde? He, ya. Werde nîyo ke? Sima kamî dewe ra yê? Sarıka. Ya. Qesey bike. Kam kam ame? Ma to, pîyê to, sima kam ame? Pîyê mi esta. Ya. Pîyê to, ma to, sima pêro pîya ame? Ma mi çin a. Çira? Maa mi çê der a. Çê der a, nîyo ke? Ya. Sima amê nîya fetelî. Sima kotî sonê ro? Dewe de manenê ya kî? Dewe de. Dewe de manenê. Sirika de. Ha? Ya. Sirika. Sona mekteb? Ya. Qaytê awurkek. Sona mekteb nîyo ke? Sona çiqas e, ortaokul, lise, çik o? Ortaokul. Ortaokul nîyo ke? Peki, xeylê milet cor asto? Milet zaf asto cor? Nî. Senik ê? Ya. Ha, yenê, tayê cor de yenê, ha. Qaytê na het ke. Qaytê na het ke, qesey ke ya. Diyorum, yukarıda çok insan geliyor. Halen daha var yukarıda. Nî valla, zaf çin a. Ama bir kısmı da geldi. Yani. Peki resim falan çektin mi? Buranın hakkında bilgin var mı, Düzgün Baba hakkında? Evet, ya, ya. Nedir, ne diyorlar Düzgün Baba hakkında? Yani nasıl sana anlatayım? Anlat bakayım. Düzgün Baba'nın her şeyini biliyorum. Ben burada, buralıyım. Evet. Yani çıkıyorum genellikle. Evet. Düzgün Baba. Ayak izi falan var. Onları gördüm. Evet. Baktım hepsine. Burada sır olmuş diyorlar. Evet, sır olduğu yer. Kureyş'in oğludur diyorlar. Evet, öyle de diyorlar. Evet, üç tane ablası, kız kardeşi varmış. Evet. Haskar, Haskare, Jele, Bugere. Vay Düzgün Baba'yı, kardeşler. Ha. Kız kardeşi var ama isimlerini bilmiyordum. Üç tane kız kardeşi olduğunu söylüyorlar. Bu ziyaretler de Düzgün Baba'nın kardeşleri diyorlar. Teberrük aldın mı? Ben çok aldığım için şimdi almadım. Önceden almışsın değil mi? Evet, önceden çok aldım ben. Evet. Buralı olduğum için bizim evde öyle şeyler çok var. Namê to çik o? Namê to çik o? Namê mi Yıldız a. Kotî ra, kamij dewe ra? Ez Seperteklî ya. Seperteklî. Xozat ra. Xozat ra. Ame bimbarek Düzgün Baba. Evet, ama imza. Şilîye vara, şilîye vara. Rahmet o, zaf rind o. Silî ra zaf hes kena ez. Dayê, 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 bêkesa min guayê. Dayê, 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 bêkesa min wayê. Felek qemîs bîyo go, şîya her de şayî. Mekanê bimbarek de ju program bîn de berîme têlewe, haştîye de bimanê, weşîye de bimanê. Qomê ma ju bo, zîyarano, qîmetê zîyarano bizano. Duzgin Baba wayîrê vecî qomê ma ra bo. Nê ke diaspora pêrine selam hurmet rusno. Zano rê, zagonê